Noj qab nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, 6 moos 36 sawv ntxov hnub no yog lub 12 hlis ntuj tim 6 2025 lawm na. Kuv Vam Kub Txawj Yis yuav los tham ib sob lus hais txog rau kev coj ua thiab coj noj ntawm peb cov koom txoos thiab peb cov cuab yig hauv lub neej. Kuv xav tham cov lus tseem ceeb no rau peb kawm hais tias peb ua neej nyob mas peb yuav tsum tau paub txog hauv peb cov dej cov num ua neej nyob hauv lub neej. Nyob rau hauv lub cuab yig, peb cov me tub me nyuam yuav tsum mloog niam mloog txiv hais. Niam txiv ho yuav tau mloog cov tub hlob ntxhais hlob es muaj tswv yim lawv los tham peb lub neej, peb thiaj kho tau peb lub neej kom nyob tau sib hlub, nyob tau sib raug zoo. Hais txog saum uas nim no txoj kev paub no mas tus laus yuav paub dua tus hluas, tus hluas mas nws tsuas paub cov nws kawm los xwb, cov uas nws xav tawm los mas tsis tshua muaj. Yog li no peb thiaj li yuav muab tham rau peb sawv daws hais tias nyob hauv ib lub cuab yig yuav muaj kev sib kho, hais txog kev tham pem, hais txog kev ua neej nyob, kev noj kev haus yuav tsum kho mus tsis tseg, peb thiaj nyob tau noj tau. Hais txog rau saum kev ua neej nyob, tus thawj coj, thawj coj koom txoos, thawj coj koom haum mas nws yuav tsum yuav nws cov npoj pab pab pawg coj noj coj ua ntawd, nws yuav coj kom lawv ntse ib yam li nws thiab kom lawv paub nws tej dej num. Nws tej dej num uas nws yuav ua ntawd nws yuav tsum tau qhia sawv daws thiab nws yuav tsum muab tham rau sawv daws. Tham rau lawv mas nws yuav tsum tso sij hawm rau lawv los mus teb thiab los mus paub txog hais tias ua nws cov hauj lwm ntawd puas yog qhov tseeb. Yog li no mas peb thiaj yuav coj tau kwv tij. Thaum ub peb cov koom txoos mas peb ua mas peb muaj ntaub muaj ntawv tuav ntawm tes, mas peb sau tas mas peb mam coj los tham rau peb cov tub txib tub txuas, mas peb thiaj ua tau dej num zoo. Tsis yog zoo li tam sim no tej nom tej tswv los yog tej peb muab ntsia ntsia los mas nyias xav hais nyias lub tswv yim, nyias xav hais nyias lub power xwb. Ces yog zoo li no ces koj tsis tham tawm, koj tuaj txog ntawd koj cia li hais ib co lus tshiab tshiab rau neeg, neeg ceeb koj thiab neeg tsis paub hais tias koj cov lus no ua puas sib tau. Yog li no mas cov thawj coj nws yuav tsum tau los tham txog nws lub hom phiaj hais tias kuv lub hom phiaj, peb cov hauj lwm peb ua no mas kuv pheej muab taug qab los mus mas kuv muab xav, kuv pw xav thiab kuv ho sau thiab kuv ho muab xav thiab kuv muab tham thiab mus ntsia rau zej zog mas kuv xav hais tias nej xav li cas, kuv xav li no thiab ua no seb puas yog. Yog li no no ces tus dej tus num peb yuav tsum ua mus rau seem no. Ho yog hais tias nej xav hais tias tej no tseem tshuav qhov tsis yog, qhov yog thiab qhov tsis yog no ces peb muab kho. Peb muab kho rau peb mas los kho peb lub koom txoos. Peb kho kev coj noj coj ua, kev nyob rau ntawm cov cuab yim neej mas nyias muaj nyias xav nyias txawv nyias os. Kev tswj lub cuab yig mas tsis yog hais tias sawv daws yuav tswj mus ib yam na. Ib txhia neeg nquag, neeg txawj, neeg ntse lawv tswj mus ib yam. Cov neeg txom nyem, cov neeg ruam, cov neeg tsis paub tab, cov neeg tsis muaj lub hlwb mas lawv yeej tsis paub xav tom ntej tom qab li na. Lawv ua tas mi tas kawm, ua raws li uas nim no cuab yig yuav txhuv nqis kev paub xwb. Yog li no cov no mas nws mus tsis deb os. Cov neeg muaj zeem muag, cov neeg muaj lub tswv yim mas nws muab xav tas, nws muab coj los ntos tas, ntos txhij ntos txhua mas nws yuav muab sau. Nws muab sau ua ntaub ua ntawv lawm mas nws yuav tias peb yuav mus rau seem no, peb yuav ua li no mas thiaj yog. Kev tsis hais ua dab ua qhua hauv vaj hauv tsev, ua dab ua qhua rau kwv rau tij, kev ib siab ob qig, kev ua tshoob ua kos, peb yuav tsum tau muab ntos xyuas ua ntej. Mas peb kho peb tus laj txheej ua neej peb thiaj kho tau na. Nim no peb cov hluas nim no tsa tau koj, koj twb tsis paub sab laj rau peb. Tsa koj, koj tsis paub vas phem, koj tsis paub los mus ntos xyuas thiab los mus ua tus txheej txheem. Mas peb ua neej nyob no mas peb yuav tsum muaj tus txheej txheem, peb yuav tsum muaj tus qauv, peb thiaj ua tau. Piv xam li muab rau hais saum tshoob saum kos, saum tshoob saum kos, peb yeej muaj ib co kev cai ua tshoob ua kos. Thaum uas nws mus coj tus nyab los mus thiab los mus, cov lus fi xov, cov lus xa moo, cov lus yuav rov mus ntsuas dej ntsuas txhuv, peb yeej muaj tus neeg paub zoo zoo hais tias peb ua ib qib dhau ib qib zuj zus mus, peb tsis yog lam tau lam mus hais lus tsawm paj tsawm paws, lam tau lam hais lawm. Peb yuav tsum muaj ib qib dhau ib qib thiab ua tau. Yog li no mas peb muab piv txwv ntawm kev ua tshoob ua kos thiab kev ua pam mob pam tuag, peb yuav tsum muaj qib muaj dua, muaj tus neeg paub txog hais tias qib no ua qib no hais li no. Hais txog kev ua tshoob ua kos, thaum mus coj rau tus nyab los lawm yuav tsum mus fi xov, fi xov tas lawm yuav tsum tau teem tshoob teem kos, teem rov qab mus ntsuav dej ntsuav txhu, teem tas yuav los tua qaib tua npua hu nyab plig hu tub plig, tas mas yuav mus ntsuav dej ntsuav txhu mas yuav mus noog hauv paus ntsis lus hais tias ua li thaum ob tug me nyuam no tuaj coj tus ntxhais no, lawv puas ua nim no coj li cas rau li cas, nej puas muaj dab tsi khuam siab khuam ntsws, lawv puas tsab yeeb, lawv puas hais lus yog, lawv puas yog ua tseb nyiaj, nim no fi xov puas muab puas thoob xov puas yog. Lawv yuav tau noog qhov no tas mas noog tias thoob xov yog lawm na. Thoob xov nws tuaj txog, nws tuaj nram qhov rooj tag tuaj, nws tuaj nws hu tias peb puas nyob hauv tsev tsis nyob, los tsev ces nws los hais cov lus zog, nws los txog ces nws los pe. Pe tias coj niam txiv tus ntxhais no mus nim no ua neej lawm, coj mus nyob muaj chaw tau chaw noj mov lawm, kom txhob nrhiav txhob txhawj, txhob nrhiav qab vaj tsib taug. Pe tas los tsab yeeb, tsab yeeb tas los fi xov, noog tus coj noj coj ua seb nyob qhov twg yuav coj tuaj thoob lub xov tuaj cev lus. Luag hais tej no tas tas tsis muaj dab tsi khuam siab lawm, luag mam pib mus rau txheej txheem tshoob kos. Luag mam pib mus rau txheej txheem tshoob kos mas luag mam hais tias ua li niam txiv tus me ntxhais no ne, luag hais tias ib daim teb muaj peb tsob tauj, ib tug ntxhais ib tug tub muaj peb tug hluas nkauj, ib hlab nplej muaj peb lub npluag, ib tug ntxhais muaj peb tug hluas. Ua li ne, yav nram ntej nram qab nws puas tau muab dua nim no muam phauj dab laug cuam tshuam es tuaj nim no tuaj qhaib los yog tuaj hais tias cuam tshuam lus. Luag noog cov no tas lauj, tsis muaj lauj no mas luag mam tias ua niam txiv puas tshuav lus dua lus dim, lus nyiaj lus kub, niam txiv tshuav los yeej meem thuav siab ntshav los hais. Luag tias dub twg ntxhua ntuag twg yuav ntxiv. Luag mam hais ib tog zuj zus mus luag mam li pib cov lus ntawd tuaj tias nim no nej tuaj ua rooj tshoob no mas nej muaj qhov no ua khuam qhov no ua daig no mas peb kho li ntawd. Mas mam kho ib tog zuj zus mus na, mas mam mus rau qhov yuav xaus mas luag mus hais rau qhov xaus hais tias thaum hais tag lus txeej lus xuam lus dua lus dim lus ntsim siab ntsim plawv lauj, luag mam hais tias lus ces muaj ntau, yuav hais los yeej tsis paub tas, tab sis ua ib siab tsis hais lus, tsis hais tso, neb muaj dab tsi los neb tsheej thawj mus no ces thaum no ces luag yuav los yuav tus nqi tshoob os, luag yuav tus nqi paj nqi txiv nqi tshoob nqi kos, ces luag hais cov no mus na. Ces zaum no ces koj mam li los mus qiv Vab Tshau, hais zaj qiv Vab Tshau, hais zaj yuav tso nyiaj los koj mam li mus thov tej no los zuj zus los mas ua kom tiav, mas noj qaib qhia tsiaj mas mam li xaus, mas mam li pw, mas tag kis mas rov mus pib rooj tshoob loj noj. Mas tshoob kos mas luag yuav tsum muaj tus neeg txawj hais, yuav tus paub tab ib txheej txheem rau ib txheej txheem. Hais txog nim no kab mob kev tuag kev puas kev ntsoog, luag muaj chawj mus thov, luag muaj chawj thov thawj lwm tub ncig, luag ua nim no lus thov lus chawj tas mas luag yuav tsum muaj ib lo lus mus meem tsheej tab tab tsheej tsw rau hais tias nim no nej tuaj pab peb lus, peb tau kev tsaus ntuj kev txom nyem, luag hais tias nej haus tuaj suab khawb taws tuaj suab tshau, tuaj nyeej keeb tshaw lees nyiaj lees tshaw tooj lus, tuaj nrog peb ntas dab ntas qhua kom ntseg los phuab tas ncej txawb, hnub qab nram lub ntsis nej tsis muaj kev txij kev hu los tseg, nej muaj kev txij kev hu los tias nej ho vam tsis txog peb los kuj tseg, nej vam txog los peb yuav tuaj pab tuaj nrog nej xov ntxiv xov xaws xov ntxiv xov ntos. Yus hais li no zoo rau luag tas ces yus muab tso cov lus rau uas nim no luag thov tau cov thawj lwm tub ncig tas ces tso rau kav xwm. Tso rau kav xwm mas kav xwm mam li los mus hais lus ceeb toom no. Kav xwm mam li los muab kav xwm cov uas nim no, kav xwm cov uas thawj lwm tub ncig ntawd, kav xwm, tshwj kab, niam ua mov, tub tuav txiav taws, tub tsheb thawj, txhov thawj, nim no niam duj zeb txiv tub tuav ntxhais tuav cos, Luag mam muab cov no los sib dhos tas mas luag tias neb, peb tuaj no mas peb tuaj nrog luag niam ntam dab ntas qhua, luag hais tias ib leeg muaj ib lub zeb lag nplua, ib leeg muaj ib zeb tais, zeb lag tais tes. Hnub no luag vam txog peb lub dag lub zog, zej zog txawm dav los neeg txawm nqaim. Nim no luag thov peb tuaj txog peb kuv txiv kav xwm, kuv tuaj ces kuv tuaj lees luag hauv num ua ces luag hais tias nej nrog kuv ua na, luag tias nyuj no ib txhis no, nees no ib txhis no. Luag tias peb los nrog luag, nim no haus tuaj suab khawb taws tuaj suab tshau, nyiaj no nqus nyiaj tshaib zoo nqhis, tuaj nrog nyiaj keeb sawv lees nyiaj lees sawv tooj. Luag tias tuaj luag thov peb dag peb zog, ib leeg thov ib leeg zog, leej twg thov twg zog. Peb tuaj no peb yuav tsum tuaj nim no sawv daws ntawm luag lub hauj lwm, es luag me twj me tais, me tais me diav nyob qhov twg los luag twb qhia kuv tas lawm ces kuv yuav coj nej, peb ua los peb txuag luag twj luag tais, peb txuag luag riam luag txuas, peb saib tom saib qab saib hau, saib tom ntej tom qab tsam ib ntsis peb ho ua riam raug tes raug me tub me nyuam mus nphav me tub me nyuam nphav xyom cuab, saib zoo zoo tsis pub kom muaj xwm txheej dab tsi. Tas ces luag mam li los xov lus hais tias hnub no peb tuaj nrog luag nta dab nta qhua xwb, peb tsis yog nom yog tswv, peb yog neeg tub txib tub txuas, tub txib tub khais tub hu xwb. Peb tsis muaj uas neeg yuav los mus taug plaub taug ntug taug xaiv taug lus. Peb sawv daws tuaj saum no hais rau nej sawv daws, peb tuaj pab luag ua dej ua num xwb. Peb tuaj peb txhob coj tooj coj hlau, txhob coj raj txoj ncas tuaj tshuam, tuaj hais lus los tias cuam tshuam luag kev neej kev tsav. Tsis txhob tuaj mus yoj meej pais foob, coj tsaub piav tsam npuj tsw rau ntsia. Tsis txhob luag tias qhib zaj rau cua qhib ru rau nag. Hais rau nej sawv daws, peb tuaj pem tuaj ua hauj lwm ncaj ncaj xwb. Peb yuav yam twg peb hais yam ntawd ua yam ntawd xwb, peb txhob mus tham ua luag hais tias loj xov kev tsuab mus rau tej taug xaiv, nkawg xaiv nkawg lus rau saum neej saum tsav saum kwv saum tij. Peb tuaj peb ntov ntoo saib ceg qhuav, hais lus saib neeg yuav, peb txhob lam tau lam hais lus twb ncoog neeg. Tsam ib ntsis luag tej laus hais tias hais siab rau hauv niab, hais qis rau hauv caug. Luag hais tias luag muaj kev neej kev tsav coob, kev phooj kev ywg ntau. Luag tuaj txog ntawm no tuaj sib pab, tuaj ib tug tuaj los yuav tuaj nqa ib tshob dej los tuaj pab, ib daim taws los tuaj pab. Luag tuaj nyob ntug ib tsam muag los yuav tuaj pauj txiaj pauj ntsig. Hais rau nej sawv daws, peb txhob lam tau hais lus saib haus dej nco dej, haus cawv nco cawv. Txhob lam tau hais lus mus twb luag tub luag ntxhais, twb luag tub luag nyab, twb luag tub luag roog. Es nco ntsoov os, luag hais no tas ces luag tias ua nej, peb tuaj hauv no yog tsis ntees mob ntees tuag, ntees ploj ntees tuag, ntees ntoj ncha xwb. Leej twg qhib poj qia sev, qhib qia tub qia roog, txhob coj poj coj sev, txhob coj tub roog tuaj rau hauv no, peb yuav muaj dej muaj cawv haus, peb yuav noj no yuav ywj tub laub, haus cawv ywj tub ceg. Peb los tias muaj dej muaj cawv, peb caij nees zoo saib, los tias peb haus dej haus cawv tsis zoo ntsia, peb yuav hliv cawv rau koj tej poj tej sev. Tus twg haus los haus tau los ua zoo hais, tsis haus tau los haus, haus tsis tau los tsis txhob nrog luag sib chab sib chua, tsis txhob nrog luag sib tawb sib tes hais lus tub qaug luag, hais lus siab luag. Mas peb cov kav xwm nyob qhov no peb tsis yog nom yog tswv, peb taug tsis tau nej plaub os. Peb mas tsuas yog tias haus dej ces nplua dej, haus cawv ces txhaum cawv ces nplua cawv, haus dej ces nplua dej xwb na. Mas hais rau nej sawv daws txhob coj nyiaj, los tias coj nyiaj coj kub coj tej raj ncas tuaj tshov hauv no, tsam ib ntsis muaj plaub muaj ntug rau luag tsev xyom cuab, luag tsis zoo siab rau peb hais tias ua cas peb ho tsis sam hwm, peb ho tsis qhia nej ces luag tsis pub koj hais cov lus ntxheb lus ntxhov, tsis pub hais taug xaiv nkawg lus rau hauv lub ntees ploj ntees tuag. Luag hais li no na, mas kuv hais rau peb sawv daws, peb cov ua neeg ua nom ua tswv nim no peb nyob hauv peb lub rooj ntaub rooj taw, peb hais lus nom lus tswv, peb yuav tsum paub txhem khaws, peb yuav tsum paub hais tias peb ua dab tsi peb thiaj li los tsa tus pab thas, tus pab thas no yog tus tswj tag nrho ib puas tsav yam, tus governor, tus le khas no yog tus sau ntaub sau ntawv, tus tub veej kab no, veej tswv no tus sau ntaub sau ntawv, tus veej kab no yog tus sau ntaub sau ntawv, tus veej tswv yog tus tuav nyiaj txiag, yuav siv nyiaj ces tus ntawd muab los. Ho yog tus uas nim no tus lwm tswj yog tus pab nim no ceev lus thiab thaum twg tus thawj coj tsis nyob lawm tus lwm tswj yuav los tuav tes dej num ua nws thib. Thaum cov peeb laus neeg, cov xab pab tim xyoob, cov no yog cov mus nrog ua qhov ntsej qhov muag tu plaub tu ntug. Mas cov no yuav tsum paub txog tus coj noj coj ua lub tswv yim, paub txog tus coj noj coj ua tes dej tes num. Mas yog li no tus coj noj coj ua kom lawv ua txij twg lawv tsum ua txij ntawd. Tsis zoo li ntawm no es peb muab dej muab cawv haus xwb es peb tsis paub txog laj kam, peb tsis tuaj txog, peb tsis tham laj tham kam tham laj tham fais, es peb cia li muab dej muab cawv los haus es kom koj nthe kuv kuv nthe koj xwb. Es tus twg xav hais ces haus peb khob cawv ces cia li hais lus nrov nrov lawm xwb, es cia li tsis mloog tug tsis mloog tug. Qhov no peb coj tsis tau teb tau chaw, peb coj tsis tau zej coj tsis tau zos na cov me kwv tij neej tsa. Kev ua nom ua tswv no tsis yog lam nyob lam txawj lawm. Peb ua neej nyob peb yuav tsum muab hauj lwm cob rau tus neeg ntawd, tus neeg ntawd thiaj paub hais tias kuv txoj hauj lwm yog txoj li no. Tus cuab tsav yog cuab tsav, tus tshwj kab yog tshwj kab, tus niam ua mov yog niam ua mov, tus tub ua zaub yog niam ua zaub txhoov nqaij, tus tub tshuab qeej, txiv qeej txiv nruas nws tshuab qeej ntaus nruas xwb. Mas nyias muaj nyias tes dej tes num txog caij txog nyoog txog sij hawm nyias ua nyias nrov pes ntiv thiaj tas na. Mas peb tsis paub tej no es peb cia li lam los tsa ib co niag nom pob ntoos coj tsis paub txog kev kho. Thaum koj hais tau ib tsab lus zoo ib tsab xov xwm meej tsab tawm koj tsum xa rau cov tsim neej, xa rau cov niam tsev txiv tsev kom lawv tau nyeem lawv tau paub hais tias peb lub koom haum ua li no lawm, pauv li no lawm, yam no yog muaj ib rooj plaub peb kho li no, muaj ib rooj xaiv rooj lus peb kho li no, no ib rooj tshoob peb noj li no, peb ua li no, cuam tshuam qhov no tsis cuam tshuam, ua tau zoo dawb paug qhov no. Tej no yog lus kev coj noj coj ua ntawm tus thawj coj na, cov me kwv tij neej tsa. Tsis yog nej ua ib tug neeg es nej nqaij nqaij li ua los koj tsis rub cov tub teg tub taw los nyob nyias qhov chaw es nyias ua nyias qhov hauj lwm. Yam nkaus tus neeg mus hlais nplej, tus mus luaj teb, nyias nyob nyias luaj nyias kab, nyias muab nyias rab txiam rab txuas, nyias muab nyias rab liag, nyias luaj nyias kab, nyias txiav nyias kab mus, es kom nyuj noj ib txhis noj, nees noj ib txhis noj, ua ib txhis ua. Mas cov lus no yog cov lus coj noj coj ua, lus thawj coj thawj neeg yuav tsum paub tab. Tsis yog tias koj cia li tsa koj ua pob ntoos es koj cia li los ua ib tug neeg tsis noog tom ntej tom qab tias, ua thaum koj ua koom haum ne, koj ho ua li cas rau li cas. Luag yuav tsum los qhia ntaub qhia ntawv, muab ib daim ntawv qhia zus, plov meej rau koj zuj zus luag mas hais qhia koj, koj mas ua li ntawd mus. Koj ua qhov twg dai lawm koj yuav tsum rov qab los taug qab, koj rov los taug qab koob qab xau. Peb ua neej nyob ntiaj teb no mas peb tsis yog lam nyob lam txawj na, peb yuav tsum kawm, peb yuav tsum tau phaj dua, ua dua, ua dua lawm luag tias pom dua tsis cuag ua dua. Nplog thiaj hais tias tas hias npuas thauj, xib pam vob npuas thauj tas hias, tas hias npuas thauj mws npais no. Luag tias 10 lub qhov ncauj hais mas tsis npaum tus neeg ua nim no nws pom, nim no tus neeg pom kiag mas tsis npaum nws muab nws txhais tes mus plhws no na. Mas luag thiaj hais cov lus no mas yog cov lus tseem ceeb tshaj plaws rau peb ua neej. Mas cov sob lus no yog sob lus qhia peb cov koom txoos, qhia peb cov niam tsev txiv tsev los mus tswj lub neej. Nim no cov hluas nim no twb tsis txawj hov riam lawm na, es yuav ua cas ua tau ib tug txiv tsev? Ib txhia na tsis txawj hov riam, tsis txawj nim no hov txiam hov txuas, tsis txawj ua hauj lwm lawm es yuav ua cas ua tau ib tug txiv tsev na? Yus ib tug txiv tsev mas yus cov riam mas yuav tsum ntse plias xwb, hov tsuas tias zuag plias tsis pub leej twg kov, kov mas rau tes. Yog li no mas tus txiv tsev mas muaj ib txhia neeg mas nws mus twb tsis paub rab no rab riam txhoov nqaij, rab no yog rab uas hlais nqaij, rab no yog rab hlais ua tsuav zaub, txhem zaub. Yog zoo li no es koj yuav ua cas ua tau niam tsev txiv tsev na? Koj yuav tsum muaj txhua yam cuab yeej nyob hauv koj lub vaj lub tsev, nyob koj qhov chaw siv mas koj tso kom muaj chaw, tso kom nws nyob tsis txhob muab nyaib mus nyaib los. Tus niam tsev txawj maintain nws lub neej mas nws khaws cuab yeej toom xeem zoo zoo. Thaum twg tus txiv noog txog nws muab tau los rau tus txiv siv, me tub me nyuam yuav siv mas nws muab tau los. Tus no thiaj tseem niam tsev os. Ho tus uas tias tsis paub khaws li, dab tsi los ntxhov txoog ntawm tej, nim no tej, nim no khau los pov pawg lug, tej, nim no khaub ncaws khaub nciv khaub ncaws los tso pawg lug, txog tom hoob nab los pawg lug, txog tom txaj los pawg lug. Tus no puas yog ib tug niam tsev zoo, puas yog ib tug txiv tsev zoo? Tsis yog. Txog tom tsev mov los twj taig pov, nim no cua dab tsi rau saum lub xeej es twb tsis tu. Noj tas twb tsis muab khoom muab ntxuav kiag, noj tas koj noj ib lub ntxuav ib lub, noj ob lub ntxuav ob lub, koj ua hauj lwm mas koj ua ib lub ntxuav ib lub, koj ib lub muab ib lub los mus mas koj tu ib lub mus mas koj ua tas hauj lwm thiaj tas. Koj noj mov tas mas koj tsum ntxuav tais diav, yuav tsum ntxuav qhov cub tib si tas, so qhov cub tas mas cheb tsev tib si mas koj tu tag nrho tej no mas koj thiaj yog ib tug niam tsev zoo, ib tug niam tsev muaj la biaj. Cov niam tsev hais tau ua tsis tau no mas cov niam tsev nkees ne, cov niam tsev tub nkeeg, cov niam tsev uas ci nab nws tsis paub hauj lwm. Peb ua neej no mas tus txiv tsev thiab tus niam tsev mas tseem ceeb tshaj plaws, yuav tsum yog tus neeg paub tab neeg nquag, neeg tej lim tab lim tseem ceeb meej pem mas thiaj ua tau ib lub neej kom tsim nyog teb chaws qhuas, tsim nyog teb chaws ntshaw thiab. Mas qhov no kuv hais rau peb cov niam tsev txiv tsev hais tias ua dab tsi mas peb txawj txawj hais, nyob saum YouTube mas peb txawj hais txhua tus, tab sis thaum mus txog hauv peb lub tsev mas nws tsis yog li peb hais ntawd. Nws txhua yam txhua tsav mas tsuas tias pawg pem lug mas nws tsis muaj ib qho yuav zoo rau peb sawv daws no mas. Peb ua neej nyob mas peb xav yuav qhov zoo, xav ua kom tau, hais lus mas hais kom meej meej pem, ua dab tsi mas yog dab tsi, dab tsi mas kom nws meej pem tsib meej tsib xws. Niam txiv kwv tij neej tsa, kuv cov lus los qhia peb ua neeg nyob rau niam tsev txiv tsev tub nyab ntxhais vauv los mus rau uas nim no tej kwv tij neej tsa ua nom ua tswv, uas coj noj coj ua. Peb nyob hauv lub koom txoos peb yuav tsum qhib siab pab rau, peb yuav tsum los qhia peb lub tswv yim coj sawv daws, peb yuav tsum ua txhua yam. Peb nyob hauv lub tsev peb yuav tsum qhia peb cov tub cov nyab txhua yam. Cov tub cov nyab los yuav tsum mloog niam mloog txiv hais, yuav tsum paub hais tias qhov twg tsis paub yuav tsum yuav niam txiv lus thiaj ua tau ib lub neej zoo. Qhov no yog kev kawm, qhov no yog kev pab xwb thiaj li los kho tau lub neej zoo. Cov me kwv tij neej tsa, peb los nyob rau teb chaws muaj muaj noj muaj haus nplua nplua nuj, peb ua dab tsi peb muaj tag, peb txawm peem tag nrho ib puas tsav yam, mas peb yeej tsis yog hais tias yuav txom txom nyem es peb tsis muaj dab tsi na. Mas ua tsaug ntau ntau rau nej los mloog sob lus tseem ceeb no, ua tsaug ntau tshaj plaws li os, lawv pab tau tes rau lwm leej lwm tus kom pom thiab mog.